hari ini kami mau memasak. Kamu nonton sokon baino apa memasak? Nantilah tengok dulu. Babi kali, babi. Babi juga. Babi saja. Hari tu bakas, hari ni babi. Babi yang sudah kena potong lah. Ya, bukan babi yang masih hidup, ah. Jadi kamu tunggulah kami punya masakan. Kita cuci babi. Kita kasih bersih-bersih. Iya, betul. Nah, ini mesti selepas cuci kasih apa dia? Kasih kering. Kasih kering, kasih jatuh air. Oleh sebab kerana hari ini hari jadi suami saya, saya masaklah sedap-sedap. Okey, ini asisten tukang masak kami. Nah, dia malu-malu. Nah, ini penyibuk dia tu. Tu nah. Kacau daun. Okey, untuk bahan-bahan kita punya masakan hari ini, kita ada daging babi fresh lagi. Kemudian saya ada mau minta tolong, baby. Ada litus, bawang merah, bawang putih, halia dan madu original. Apa lagi? Sayur. Mana? Apa lagi? Iya kah? Okey, kita potong bawang dahulu. Bicak macam pizza. Macam sudah kada buat pizza. Pernah sudah ini di rumah dia. Okey, ini bawang pula untuk masak sayur. Ini mau masak carrot. Carrot? Ya. Mau masak carrot? Tidak, kami boleh ambil carrot lah. Tidak, carrot, no. Kita mau masak untuk siapa hari ini? Daddy Kurus. Daddy Kurus. Kenapa mau masak untuk Daddy Kurus? Hari jadi. Hari jadi. Nah, say happy birthday lah sama Daddy Kurus. Happy birthday, Daddy Kurus. Happy birthday, Daddy Kurus. Happy birthday. Happy birthday. Ada happy birthday siapa? Daddy Kurus. Thank you. Kenapa malu-malu? Kenapa malu-malu? Tengok sini lah. Eh, belum makan sudah kenyang. Iyalah. Makanlah. Siapa yang makan tu daging belum makan masak? Siapa yang makan? Okey, seterusnya. Kita. Okey, apa yang kita mau buat? Kita apa? Lagi, lagi. Buat lagi. Kita perap. Hah? Kita perap daging. Daging yang ni. Okey. Okey, lepas tu kita masukkan. Masukkan. Sos apa ini? Sos tiram. Okey, lepas tu taruh madu. Macam kek. Kek. Kita taruh madu. Cuci dulu tu. Bersih-bersih ya. Kita perap dia, kita letak. Kasih campur-campur, kasih. Campur apa? Campur. Gaul-gaul. Gaul-gaul. Terus kasih taruh tiram. Terus taruh madu lagi. Taruh lagi sos tiram. Terus kasih lagi. Kasih apa? Kasih gaul-gaul. Okey, sekarang kita letakkan madu. Okey, pandai. Apa rasa madu? Rasa apple. Rasa apple. Manis. Garam lagi sama apa? Garam tidak payah sebab tu sos tu masin sudah. Iya. Tolong cuci. Okey, sekarang kita letak apa, Odi? Pepsi. Untuk apa Pepsi? Untuk letak di babi. Babi bergas. Supaya babi bergas? Tidak. Supaya apa? Supaya sedap. Wow. Pandai. Supaya sedap kan? Air pun. Siap sudah ini? Sedap kah? Tiada say thank you pun. Thank you, Umi. Nah, siap. Siap sudah? Jadi apa mau buat? Tinggal buat. Ini mau kasih perap dulu. Nanti petang baru kita buat. Iya. Okey. Ini pun belum taruh. Ini mesti mau tutup. Nanti masuk nyamuk. Ini tutup, masuk ice box. Okey. Rajin ni asisten kami hari ini. Dia mau jadi sumandak sudah kan? Sekarang kita buat sayur. Jadi tinggal petang, tinggal masak. Jam 2 nanti, tinggal masak. Kalau tidak masuk, sayur mau buat kah? Boleh makan. Mau cuci. Kita cuci sayur. Jangan letak sana, nak. Sana. Okey, selepas diperap selama berapa jam tu? Beberapa jam lah. Pun tidak ingat. Dari tadi pagi. Okey, dari tadi jam 10 kah? Ya. 10 pagi, sekarang sudah jam 2. 2, mau dekat jam 3. Jadi, hasil perapan kita, okey, jadi beginilah. Dan sekarang mau panggang di oven. Ini kita akan letak di oven, di sinilah. Kamu kasih masuk ya. Okey, akan dimasukkan di dalam oven. Kita tunggu. Begitu saja. Okey. Ini siap. Cuci. Okey. Ini memasak apa? Lada putih. Okey. Kita punya makanan hari ini simple-simple aja. Simple. Ini apa ini? Yang nampak? Ikan kembung. Yang ini nanti makan sama belacan saja. Dicelur. Yes. Begitu saja. Ini macam biasa. Okey, saya punya kerja senang saja. Karena suruh, nda bah. Memang saya mau buat sendiri. Saya mau buat sambal. Bahan-bahannya adalah belacan, cili padi, lasung batu, limau. Okey, mula-mula ni pinapaladong mangan toko kosong diti lasung. Nda ka susah na susian diti. Okey, selepas dimasukkan ke dalam patuhar, nah, inilah dia punya kejadian masa untuk memotong. Okey, ini pula yang mau kasih taruh tu sambal belacan yang saya buat tadi. Serius kan dia? Jadi tak ada mau ketawa-tawa. Senyum-senyum lah. Okay. Alright. Okey, sekarang kita potong dia kecil-kecil. Jangan risau. Memang beginilah ni muka dia kalau dia buat kerja. Ada kan yang begitu? Begitu kah kamu buat kerja? Iyalah. Begitu, dia mau suruh saya buat kerja begitu. Oh, I cannot. Macam mana ni? Berjus-jus. Jadi, inilah dia punya hasil masakan biniku. Ting. Dan ini sejang saya buat bah itu. Lupa ni. Oh ya. Ini lagi. Kenapa yang dua orang bergaduh di belakang? Bukan bergaduh tu. Oh. Membakar dulu kami, membakar kek. Apalah? Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday to Daddy. Happy birthday to you. Thank you kepada biniku, sebab sedia ni kek. Nah, tapi dorang lambat. Mami saya pun birthday. Mau makan sudah kami. Bye-bye.